big house, and Jesus was standing in front of the big house. မနော်ဟယ်လိုမနော်ဝဲနေမနော်ဝဲမူတနာနေမနော်မိမောဝဲနာမနော် Like I had a dream that like I was fishing with the disciples, like Jesus' disciples. မနော်ဝဲတော့မနော်ကစားခရစ်လေဘောမှာ And one of the disciples said, "Look up." မနော်လေဘောနေစီဝဲတာမဲအပွားထော And when we all looked up, I seen a big house, and Jesus was standing in front of the house. မနော်ဖဲနေဝဲတေစင်တော့တာကနေမနော်ကစားခရစ်အလက်ဟိဖတ်တို့ဘူးနေမနော်ကစားခရစ်နေဟိုဆက်တဲ့ပဲနေ The moment I seen Jesus, I felt the peace and the love like coming off of him. မနော်ဖဲဝဲတီဝဲတာကစားခရစ်ကနေမနော်ဝဲတူပါဝဲတော့ဒါမီတာတူမီတာမီ At the time, I didn't know what that feeling was because, like, the love that I felt, it was so pure and peaceful. မနော်ဖဲဝဲတူပါဝဲဒါမနော်ရခရစ်တာအဲမနော်ဝဲဟိုတော့တာတူမီတာမနော် And then, like, I couldn't hold in my tears. I started crying. မနော်ဝဲဒီတော့မနော်ဝဲအမေချီလောဝဲမနော် And when I woke up, like, I still couldn't compress that feeling. And then I just started crying. Like, I had the pillow. I had covered my mouth with the pillow so I didn't wake up my family. မနော်ဖဲဝဲတူပါတော့ဝဲနေနေမနော်ဝဲတူပါတဲ့လေနေမနော်ဝဲအမေချီလောတော့ပဲလောဝဲတော့မနော်ဒီတော့ဝဲကိုပဲတော့ဝဲတာဟိပိုကိုဝတဲ့ပါ And like, you know, ever since my spiritual eyes like started to open and I became born again, I noticed that we have two different love in this world. မနော်ပဲအခဲတူမနော်ဝဲပလက်ပါဝဲတာတာမေခရီအိုထောဝဲတာတော့မနော်တာအဲလာဝဲနာပဲဝဲနေမနော်တာအဲနေဝဲတာခီမီမနော် Right? The physical love and the spiritual love. မနော်တာအဲလာပါထွဲတော့နော်ခိုးတကပါတော့အော်တာအဲလာပါထွဲတော့လက်သူလက်တာတကပါမနော်တာအဲခီမီ Like in the physical love, we only look at their status and their beauty. မနော်လက်နော်ခိုးတကပါနေလို့ပဲဒါလက်မနော်လက်အထွဲလောမနော်အကူလောမနော် But in the spiritual side, like we could see, like there's a lot of lost souls. မနော်မေမေလက်ပါထွဲတော့လက်သူလက်တာလို့ပါနေလို့မနော်လက်ပါထွဲတော့မနော်တာတမှုလောမတဲ့ပါ Yeah, like in the spiritual side, we look at their souls, you know, not like their beauty or nothing. မနော်မေမေလက်ပါထွဲတော့လက်သူလက်တာလို့ပါနေလို့မနော်လက်နော်ကိုတော့ပါနေလို့ကွာတာလက်နော်ကိုအတာပိတာလာတော့မနော်မေမေလက်သူလက်တာတာအဲနေလို့ပါထွဲတော့ဝဲနေလက်တာတမှုတဲ့ပါမနော်ပတိဝဲတာဝဲတဲ့ပေါ်ကညောအတာတမှု And with the spiritual love, like since we could see a lot of lost souls, we want to save their lost souls. ခုနေမနော်လက်တာတမှုတဲ့ပါနေမနော်ပဲဝဲခုနေမနော်ဘာတာလက်ဒီတော့ဝဲတဲ့တာတမှုတဲ့ပါကတူလက်တာโอเคခေါကေ This is why, like, we spread the word about God. မနော်အခုနေမနော်ပလဲစီကတူဝဲတာမနော်လက်ဒီတော့ကွာတာတမှုတဲ့ပါကတူလက်တာโอเคခေါကေ And now, like, I understand why God sent down His Son to die for us. แค่นี้ยังนับไปว่าได้แล้วบางนึกว่าก็สายวันนี้ที่เราพูดว่าก็สายเยซูคริสต์แหละ Right? Because Satan, he's blinded people and like trying to lead them away from God and like he's trying to lead them to hell. မနော်ဘာမျိုးလဲနေမနော်ငေါ်လေးနေဝဲနေမာခိဝဲတာဟောကညောတဲ့ဖာမေတော့အဒေါစရဝဲတာစုလရာဘူး Cause like God made hell for Satan and his demons. He didn't want humans to go. You know, that's why he sent his son down. မနော်မေလဲဒီတော့ဟောကညောတဲ့ဖာကတူလက်တော့ကေခေါကေဝနေစายရွာဟီလောဝဲတာဟုတ်ခွာမနော် My brother, who I was never close with and barely talked to, like I started crying for him ever since like I knew that his soul was lost.
told him about the things I knew, and like I told him Bible verses, the things that's like prophesied and stuff. မနော်အဝဲအဲ့တော့ကလစ်တဲ့တဲဝဲတာမနော်လက်ဒီမနော်အဝဲဖဲ့အတင်ညာတို့နေမနော်ဒီတော့တမတာတိပါစီကောနေအဝဲတဲဝဲ And then like Satan made him so comfortable in his flesh that when I told him the truth, he said he was too young to want salvation. I said Satan made him so comfortable in his flesh that when I told him the truth, he said he was too young to want salvation. မနော်ဖဲ့အဝဲနေမနော်တဲဝဲတာမနော်လက်အခုနေလို့မနော်ကလစ်တဲ့တဲဝဲတာတော့ကွယ်လက်ပါထွဲတော့တောက်ကေဖော်ကင်းနေလမနော်အဝအတော့ကွယ်နေကေစီဆေဝဲတာနေမနော်တားနေတားစာဒီမနော်ဒီတော့မနော်အတားစာဒီဒီတော့ကတူလက်တောက်ကေဖော်ကတူလိုအတောက်ကေဖော်ကေကောနေမနော်ဆက်ကတော့အိုဒီမနော်တားစာဝဲဒီမနော် God wants to save us and to come to the knowledge of the truth, but Satan doesn't want to save us, and he doesn't want us to know the truth. မနော်ကစားရနေလူဝက်ဘာတာဝဲလာမနော်ဝဲအိုးကတဲ့တူလက်တောက်ကေဖော်ကေတော့တင်ညာထော်ထမင်တာတော့မိမိလည်းမတော်လေတခွနေလူမနော်ဒီတော့ကတူလက်တောက်ကေဖော်ကေဝနေဝဲအတာတော့ဝဲပါ Jesus said in John chapter 14 verse 3 that he's the way, the truth, and the life. မနော်ဖဲအလီဝါဆဒိုမနော်စီလူစပုကုနေတေဝဒမနော်ကစားကိတေဝဒယေဒာယိမေကလေဒေါ်တမီတာဒေါ်တမူလော But Satan hated Jesus so much that he blinded my brother and all these other people. မနော်မေလာမနော်မူကောလေနေတာဟိဝဒကစားကိဒေါ်ဝဲမာခိဝဒယေဒေါ်ဝဲအမေ And oh yeah, these lost souls, right? If we try to preach to them, right, talk to them about the truth, they're gonna hate us because it said that in John chapter 10 verse 20. I mean not Matthew chapter 10 verse 22. မနော်အဝဲတေဝဒမနော်လက်လီမတဲ့ဆဒိုတစီစပုခိစီခီမနော် Yeah, and like if these lost souls slap you or curse at you for trying to speak the truth, don't give in to the temptation. Like if these lost souls try if they slap you or curse at you, don't give in to the temptation. မနော်ဒီတော့တာတမူလာတာတမူလောမဝဲနေမနော်ဒီတော့ဝဲဗတ်တယ်လေဝဲဒီတော့တူလက်တောက်ကေခေါ်ကေကောမနော် Because if you give in to that temptation, Satan will accuse you in front of God. မနော်ဒီတော့ပမေဟိဝဲတာဖက်တာရလက်တာလေးစောနေလို့မနော်ဝဲနေကောလေးနေတာပကူဝဲနော် We don't need to focus on the physical things. We have to focus on the spiritual things. မနော်ပတဘာကွာလဲနော်ခိုးတကဘာဘာမနော်ဘဘာကွာဝဲတာလက်သူလက်ကဘော You have to know why these people act like the way they act. မနော်ဘာမနုကိုမနော်ပကညောတေဖာနေမနော်လောအဒီတော့အဝဲနေတယ်မနော် The things they grew up seeing, they were influenced to the point it became a habit. မနော်အဝဲတေဟဲဥပဒေတော့ဝဲလက်တာတဲ့ဘာတော့အမူတာလက်မနော်အတာတဲ့ဘာကုနေမနော်ကဲလောဝဲတာညောနုမနော် We must love these lost souls because they don't know the truth. မနော်ဘဂဘာအဝဲတာတတမူလောဝတေဖာအဝဲတေဖာနေတဲ့တိညာဝဲတာတမေတာတော့ပါ When I think of my brother, I also think of these lost souls. မနော်လဲရတော့ပွဲစေကောနေမနော်ဝဲနေမိဝဲတာတတမူလောမစေကော I was once in the one, but now I'm in the 99. I used to belong in the one, but now I belong in the 99. You know? Okay, so it's basically when Jesus left the 99 sheep and to go look for the one lost sheep. မနော်ဝဲနေမနော်ဒါမေဝဲတာဒီတော့လဲညနေမနော်ယော Me.
နော်အသားနဲ့လက်အခဲလက်ညာနဲ့လူတူလက်အလောမှာတူမနော်အခဲနဲ့လူပါကွဲတာလက်ပီစီပီတူကလာလေးမနော် Like, we were all that one lost sheep, and Jesus came looking for us. မနော်ပွဲကိုကတဲ့နေမနော်ပမေဝဲတာမနော်ဒီတူတူလက်အလောမှာတူလောမနော်ကစားခရစ်နဲ့ဟဲခုကေပွဲကိုကတဲ့လော That's why they say Jesus looked for us before we looked for him. မနော်မေဝဲတာတမေလက်ပကလူကစားရပါမနော်တမေပကလူကစားခရစ်ပါကစားခရစ်ကစားတာဝဲဟဲခုကွာလော And that's all. ဝဲလောမနော်လာလာတူလောကအော